Sige, clutch, preno, permera. Sige, gas. Paliko, konti-konti. Sige, brake. Kabigin mo muna ganon yung manubela. At teka, may ano. Sagad ko to? Huwag mong pababayaan yung clutch kasi naka-permera tayo. Sagad mo. Okay. Yes. Ito ka nito. Sige, sagad mo. Sige. Preno mo lang. Teka lang, preno lang. Tayo muna natin mga dumadaan. Shout out. Pauwi namin, may customer sa Sige. Game na, gas. Sige, gas. Konti-konti lang sa gas. Tapos konting bawala ng clutch. Alalayan mo yung preno pag sumusobra tayo. Tapos, sige, ligaw mo, diretso. Tapos, yan. Kusa naman babalik sa way yan eh. Balik mo lang ng konti. Yung clutch mo, madami. Konting gas. Ako number 1? Clutch. At ayaw mo pababa. Gas. Okay. Clutch. Tapos tercera, number 3. Yung manubela, lumiligo. Okay, gas. Konti gas. Gas. Ganun lang. Simple lang. Basta ako nagturo. Ganun lang. Dali lang yan. Basta huwag mong pababayaan dyan, yung gas, tsaka yung clutch. May sera na ako, no? May gas mo. Pag gusto mong kumuwarta, para matuloy-tuloy na konti. Teka na. Kaya ako paliko. Brake lang ng konti kasi paliko. Brake lang. Gas konti. Pag hihinto liliko, ka-clutch, tas neutral. Liliko, gigilid. Ka-clutch. Ka-clutch, siya kanyo. Hindi, kung gusto mo naman, ka-clutch, tsaka neutral. Dito na ako. Ayan. Balik, clutch. Liko, tas konting preno. Ganun lang. Tapos neutral. Yan. Tapos handbrake. Ako na. At nandun tayo sa